ṛṛaḥim, lḥemdulillah, ṣṣalatu wassalamu ɛla rasulillah. Aytmaten d taysetmatin i ɣ-id-yettmaqen lawan-agi daxel n tmurt i lɣerba, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Ad nuɣal ar tedwilt-nneɣ tacerɛit deg wuṭṭun-agi amaynut, deg umaṭṭaf wis ṛebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, i yesqerdec s twalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna ur ntettu ara ad ken-neckeṛ ddeqs aṭas ɣef leɛnaya i d-terram i nnuba-yagi-nni. Akken i nebda ledwar iɛeddan, nebda nettmeslay-d ɣef wayen yeɛnan tikli ar wexxam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akk i tt-id-yeṭṭɛen i tcerɛit, bac yiwen lḥaǧ-nneɣ, imi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i iḥubb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i ibudd Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, isawel-as-id umḍiq-nni bi'idnillah, bac ad d-iḥuǧ akken i ilaq lḥal, s wudem icebḥen, s wudem ad iǧǧen ad yesɛeddi lmanasik-ines s tin n ṛṛaḥa, s tin n tussna, axaṭer ilaq ad yissin qbel acu i t-yettraǧun dinna. Tagi, ad d-rren mliḥ waytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ, sawa meqqrit neɣ mecṭuḥit, d lḥeǧǧaǧ-nneɣ, d irgazen-nneɣ, d lxalat, ad d-rren mliḥ lbal-nsen deg wayen ad d-nini, i d-nenna i nnuba iɛeddan, xerṣum nnuba-tagi i d-iteddun, nnuba-agi akked tin i d-iteddun, xaṭer awelhat nwelleh deg-sent, d ayen ara ten-inefɛen, d ayen ara sen-ikksen taɛkemt tameqqrant, uguren ddeqs, ad nemmeslay fell-asen, yerna amek ad ten-yefru, syagi ad sen-nefk, ncallah, tawwurt n tifrat. Inebgi lḥerma-nneɣ daymen i temsal-agi, yerna netta s weṣf-is yesɣaray, yesselmad i tesdawit timsal-agi-nni, yerna rnu sufella yesɛa lǧiha-nni n pratique, ḥaǧa n teṭbiqi, iḥuǧǧ-d. Xaṭer tura yuma yella yesɣaray ḥaǧa ur yexdim ara, yuɛer cwiṭ ad yaweḍ ar dinna, balak ad s-yeɛreq lḥal. Mi Dduktur Buɛlam Ǧuhri, yekteb-as Sidi Ṛebbi, iḥubb-as Sidi Ṛebbi, iḥuǧǧ-d, yessna, yeḥṣa lmitra lmitra, amek ilaq lḥaǧ-nneɣ ad yili. Merḥba yes-k a Dduktur, i nnuba-agi n wass-a. Ad nebdu kan akka belɛaḍil bac ad nerbeḥ cwiya n lweqt. Ncallah s wala amezwaru, nmeslay-d, ad d-ɛawed kan akka s lemɣawlat ɣef larkan. Ad kan larkan d tigejda n lḥiǧ. D tigejda n ilaq yiwen ad t-yissin. Xaṭer aferreḍ deg-sent ad yeǧǧ lḥiǧ-is, ad yekcem ccek d ameqqran belli yebṭel. Ɣef wayen-nni, smekti-yaɣ-d kan akka s tin lemɣawla ɣef tigejda, ɣef larkan, umbeɛd ad d-nmeslay, ncallah, ɣef lwaǧibat. Ncallah. Mertaba ɣef lwaǧibat. Bismillah, wassalatu wassalamu ɛla rasulillah. Lḥiǧ yebna ɣef rebɛa n terkizin, ur d-iwwi ara lḥaǧ ad tent-yettu. Yewwi-d ad tent-id-yexdem akken iwata lḥal. U xaṣṣaten yiwen n rruken i yellan ur yezmir ara ad t-id-yejber, yeɛni maṭi, arma yejber-it-id lɣir useggas, ma yella daɣenni teṭṭer-as tesɣart i wakken ad yuɣal. Rebɛa i yellan n tgejda n lḥiǧ, larkan n lḥiǧ. Yella liḥram, yeɛni nniya s wacu ara yekcem yiwen, yeɛni lḥiǧ-ines. U yella ṭṭawaf n lifaḍa, ṭṭawaf-nni s wacu ara ifak lḥiǧ, d ssaɛy bayn ṣṣafa u lmerwa, i ṭṭawaf n lifaḍa, ma yella, yeɛni, yekcem s lifrad. Ma yella ur ikcem s ttamettuɛ neɣ s lqiran, yekfa-t anagar, yeɛni, ṭṭawaf n lifaḍa iman-is. Wa ad yernu ssaɛy-ines ad yili ixdem-it waḥid ṭṭawaf n lqudum, sawa d ṭṭawaf n lɛumra, neɣ d ṭṭawaf, yeɛni, yekcem s lqiran, yejmeɛ gar lḥiǧ lwaḥi d lɛumra. Idan, nehder tlata leḥwayeǧ, liḥram, ṭṭawaf n lifaḍa, ssaɛy bayn ṣṣafa u lmerwa, wis rebɛa-nni, d wayeḍ rrukn ameqqran, lḥeǧǧu Ɛarafa, i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u lazem yiwen ad t-id-yaf yiḍ dinna deg Ɛarafa, ad d-yeɣli fell-as yiṭij dinna deg lmewqif n Ɛarafa merra, lḥudud n Ɛarafa, mačči lazem ɣef tedrart-nni n ṛṛeḥma, ad t-id-yaf yiḍ, u ad isɛeddi ciṭṭuḥ, yeɛni deffir n lmeɣreb, u azal aqrib n tsaɛet akka-yi, ad yili, yeɛni, yeḥḍer dinna deg Ɛarafa. Wagi, ayen yeɛnan tigi d larkan, tigi d larkan, tigejda. Tura nmeslay ɣef lwaǧibat, ayen iwejben beɛd-agi, meḥsub larkan-agi, ulaq aferreḍ deg-sen. Ulaq ara. Llan ḥetta lwaǧibat, ani, lwaǧibat mačči d lmeɛna-ines ur sɛant ara azal, wa innama tta'tir-nsent, mi ara yili yiwen iǧǧa-tent, teqqel ciṭṭuḥ. Yezmer ad d-yejber annect-nni, ad t-id-yejber, s wacu ara t-id-yejber? S tzelli. Yeɛni asmi ara yeɣleḍ s yixef, ad iṣeddeq i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i lfuqara n Mekka. Lmeɛna-ines daymen ad ittusayal, yeɛni, yiwen, yeɛni, n lfidya n lhadi s zzyada n wayen i yellan, larubbama yekcem s ttamettuɛ neɣ yekcem s lqiran, wayi ittusayal deg lhadi, walakin ma yella yeɣleḍ yiwen deg lwajibat, yewwi-d ad yernu tizelli. Wamma larkan, ma yella yeɣleḍ yiwen, umbeɛd iwella-d, ulac amek ara d-ijber, yeɛni, sawa ṭṭawaf lifaḍa neɣ ṭṭawaf ssaɛi, neɣ, yeɛni, lmuhim, ur yezmir ara ad d-yejber, lḥij-is yebṭel a ccix. Wamma, yeɛni, lwajeb, ɣas a Ṛebbi iwella-d, umbeɛd nnan-as lɣaci kada, yesteqsa, lḥij-is yewweḍ bi'idnillah, walakin yesɛa lixṣaṣ. Yezmer ḥetta ad iweṣṣi widak yellan d lḥuǧǧaǧ, ad asen-yefk, yeɛni, azal s wacu ara d-aɣen ixef lɣir useggas, neɣ yuqis i yufa, yeɛni, ttawil, ad aɣen f lqebl-is ixef dinna deg Mekka, wa ad t-ṣeddqen fi sabilillah. Lmeɛna-ines, d winna, d lkupun-nni. Lmeɛna-ines atan ijebr-d, yeɛni, lḥij-ines. D wayi d lferq gar rrukn lwaḥi d lwajeb. Lwajeb yettwajbar-d s wacu? S tzelli n D acu-ten lwaǧibat i yellan akk? Lwaǧibat, xir Allah, qwan a ccix, ad nruḥ s lemɣawla. Tamenzut, yeɛni, ad yels yiwen, yeɛni, ayen yellan deg urgaz d lfuṭa. Ad yexṭu i kra i d-yezzin i lǧetta, neɣ txaḍ, yeɛni, tira zi-s nnefda n tessinit. Ad yekkes, yeɛni, lmuḥiṭ walmaxiṭ. Ayen i d-ifeṣṣlen f lǧetta, niɣ ayen ixaḍen. Tayi d tamenzut. Tis snat, liḥram min lmiqat. Lmiqat d amkan. Kul yiwen ansi d-yusa, u ibeyyen-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, lmawaqit-agi imukan, di Lḥulayfa, matalan, Yalemlem, Lǧuḥfa, lmuhim, ibeyyen-ihen. Kul yiwen ansi ara d-iruḥ, nekkni. Ad ɣ-d-ḥkun kan deg Izdayriyen, lmiqat-nsen. Lmiqat-nsen. Ya imma d Ǧedda, ya imma d Byar Ɛali. Ɣur-neɣ sin kan, yeɛni, lmiqatat lmakaniya. Yeɛni lmiqat lmakani. Byar Ɛali qerben ar Lmadina. Byar Ɛali, asmi ara yiwen iruḥ-d si Lmadina, am twal n Mekka. 21 kilumitr. Waḥed akken i teqriben, ad yeḥbes dinna, wa ad ten-sḥebsen, ssinna ara yebdu nniya n liḥram n lḥiǧ. Nniya n liḥram n lḥiǧ. Yezmer ad yels lfuṭa taqbel deg Lmadina, deg texxamt-is, ur tewqiɛ ara. Walakin mačči syenna ara s-yini lebbayk Allahumma ḥeǧǧan, niɣ lebbayk ɛumratan, niɣ lebbayk ɛumratan wa ḥeǧǧan, mi ara ten-isdukkel lwaḥid, wa yeɣɣaren-as lqiran. Arma yewweḍ Abyar Ɛali, ssinna ara yexdem nniya n liḥram. Wabittali nniya n liḥram, a ccix, d rrukn. U tusa-d lḥaǧa yeṭṭlin d lwaǧeb d ttelbiya. D ttelbiya. Ad yini lebbayka. Yezmer yiwen ad d-iɛeddi, ur d-yenni ara matalan, yettu, yelsa kullec ɛla nniya, walakin ur d-ihdir ara ttelbiya, armi yedda xir Allah. Tagi ilaq ad tbedd mliḥ ɣur-s, Duktur, xaṭer lḥeǧǧaǧ-nneɣ tura timsal i ur tent-ssinen ara mliḥ. Xersum wid akk ur yeɣran ara. Awal-agi lebbayk-agi, ur taleffuẓ s-is. Ad t-id-yini, lebbayk Allahumma ɛumratan, i win ara ikecmen s ttamettuɛ, ikcem s lɛumra. Ma yella ikcem s lifrad n lḥiǧ, ad yini lebbayk Allahumma ḥeǧǧen. Ma yella ikcem, isdukkel liḥram, izdi-ten akken, liḥram n lḥiǧ lwaḥid d lɛumra, ur ten-igezzem ara, ur itekkes ara liḥram deffir mi ara ifak, yeɛni, lɛumra, ad yini lebbayk Allahumma ɛumratan wa ḥeǧǧen. Wa ḥeǧǧen. Fa idan, ɣur-neɣ Abyar Ɛali, win ara d-iffɣen deg Lmadina, ɣur-neɣ lmiqat iṭnin, lmakani, d Ǧedda. Ur ttqelliq ara iman-ik, yeɛni, di l'avion a lḥaǧ, arma tewwḍeḍ, yeɛni, ncallah, ɣer lmaṭar, anda yers uṭar-ik ɣer lqaɛa, xaṭer aql-ik-id deg yigenni, u d lmuḥal, yeɛni, fiɛlan, d lmuḥal ad tezgeḍ ged ged, yeɛni, ɣer lmiqat-nni yellan iwulem, yeɛni, deg lebḥer. Ad d-iniɣ kan, lebbayk truḥ atan balak akka 20 kilumitr. Fa idan, ɣur-neɣ lmiqat lmakani d Ǧedda, i win ara iruḥen si Ǧedda arma d Mekka, ur d-yettezzi ara ɣef Lmadina. Ad ixdem liḥram-ines di ssinna, nniya. Widak yettruḥun d ineggura, yettruḥun d ineggura, xaṣṣatan widak-nni yettawin mubacaratan deg Ǧedda, ad ten-sersen deg Ǧedda, u Ǧedda ad ten-awin ɣer Mekka. Ɣur-neɣ kadalik ṭawaf lqudum. Ṭawaf lqudum, iwacu i s-neɣɣar ṭawaf lqudum, a ccix? Yeɛni ṭawaf s wacu ara yekcem yiwen ɣer lḥaram. lqudum, yeɛni lmerwaḥ, ikcem-d yiwen ɣer Mekka. Ma yella ikcem s lḥiǧ, isem-is ṭawaf lqudum. Lḥiǧ iman-is, ixdem lifrad. Ifrad. Ma yella ikcem s lɛumra, yeɛni s tamettuɛ neɣ s lqiran, ṭṭawaf-nni n lɛumra ara yexdem akkenni, xaṭer lɛumra zzis tlata leḥwayeǧ. Zzis liḥram, zzis ṭṭawaf, zzis ssaɛy. Tlata kan n leḥwayeǧ i d lɛumra. Ma yella ikcem-d s lɛumra, sawa d lqiran neɣ d tamettuɛ, fa idan ṭṭawaf-nni n lɛumra d winni d ṭṭawaf lqudum-ines. U tella tamsalt iṭnin daɣen, ad iẓẓal snat n rrkaɛin. Uma ad nini ṭṭawaf, a ccix, lazem yiwen ad isteḥres belli ad iṭuf ɛala wuḍu. Am wakken yettẓallit i yella. Uma yella tella tmeṭṭut, matalan, tesɛa lɛuder ccerɛi, ad traǧu arma d ayen ifuk lɛuder ccerɛi-ines, wa ad truḥ imir-nni, yeɛni, ad tṭewwef, yeɛni. Lmuhim ad iḥafeḍ yiwen ɣef lwuḍu-ines, uma yella ineqḍ-as lwuḍu, qrib am tẓallit, yeɛni, i d-tenniḍ, ma yella ineqḍ-as lwuḍu, ad yazzel, ad yecfu kan acḥal i d-yewweḍ, sin lecwaṭ, neɣ tlata, neɣ rebɛa. Ad iruḥ, ad d-iɛawed lwuḍu, ad yeqqel, ad yebnu akkenni. Ma yella ifuk-d sin mi s-yenqeḍ lwuḍu, ad ikemmel wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, wis setta, arma d wis sebɛa. Ḥetta ma tella liqama i tẓallit, ad iḥbes tanya. Ma tella liqama n tẓallit, mačči taẓallit n lǧanaza. Nniɣ, la, ttarawa, ur ẓriɣ ara, yeɛni, matalan, d nnafila, neɣ d qiyam lleyl, la, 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 la. Yeɛni, xeṭbat lǧumuɛa. Xeṭbat lǧumuɛa ur iḥebbes ara, a ccix, i lxeṭba. Ad iḥbes asmi ara tuqam ṣṣalat, ad kkren, ad uqamen ṣṣalat. Imir-nni ad yeḥbes deg umkan-is, ad iweǧǧeh iman-is ɣer Lkeɛba, ad yeẓẓal. Yessiweḍ kan, yenna-d limam, "Ssalamu ɛalaykum", netta daɣen isellem, ifuk i tẓallit-is, ad yekker ad ikemmel ṭṭawaf-ines. Ansi i yeḥbes akkenni, ad ikemmel, ad yebnu fell-as. Fa nehḍer-d ɣef lwaǧeb ara yilin membeɛd ṭṭawaf. D acu-t? D snat rrkaɛin ara yeẓẓal dinna, yeɛni mi ara ifak ṭṭawaf, anga i yufa amkan. Xaṭer llan wid i k-ittceddiden, sseḥraṣen, yenna-d Rebbi: "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى". Waynama, yeɛni, annect-agi ur yelli ara d lwajeb, waynama yeɛni, d listiḥbab, ɛla bab listiḥbab, ma yella iqerreb-ik maqam Ibrahim, d lɛali, ad t-id-tɛelleḍ gar-ak d lwaḥi d Lkeɛba, ad teẓẓalleḍ deffir-s. Wamma ma yella yeqwa ddḥis, yeqwa lɣaci, idan amkan kan i telliḍ, tfukt, yeɛni, liḥram dinna, teddiḍ tufiḍ amkan, xaṭer ad tfakt, yeɛni, ṭṭawaf, astaɣfirullah, ad tfakt ṭṭawaf lwaḥi d Lḥaǧer Laswad, ad yebdu yiwen d Lḥaǧer Laswad, ad ifak waḥi d Lḥaǧer Laswad. Ciṭuḥ n leqdami, ad tafeḍ iman-ik deffir n maqam Ibrahim. Walakin yezmer lḥal ur tettafeḍ ara amkan maḍi. Idan ruḥ, ruḥ, ruḥ arma d ayen tufiḍ-d amkan, ẓẓal snat n rrkaɛin. Wa min lafḍel, ahat yeẓẓal yiwen s قل يا أيها الكافرون, lwaḥi قل هو الله أحد, ad ilint xfif. Wa ad idɛu, ṭabɛan, yiwen mbeɛd. Walakin nhedder-d ɣef snat rrkaɛin-agi d lwajeb. Ma yella yettu-tent yiwen, xlaṣ, mbeɛd yekcem di ssaɛi kada, ad d-yemmekti belli yettusayal deg tzellin, yettusayal deg lhadi. Yella lwajeb iṭnin, annu, yeɛni, ad yili ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmerwa duna nqiṭaɛ, a ccix. Duna nqiṭaɛ, ur iḥebbes ara. Illa taẓallit. Illa, ṭabɛan, ma yella teḥḍer-d taẓallit. Wamma, u daɣen ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmerwa, mačči lazem ad yili s lwuḍu. Ma yella, yeɛni, ur ẓriɣ ara, yella ḥedd ihra-yas s tilifun, la kra lɛib akkin, rju-d, atan ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel, wa d-qqleɣ, ad inwi belli ad, la, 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 la. Dayi, ad iɛawed ṭabɛan ssaɛi men dar ujdid, walaw d lḥaǧa i t-iɣeṣben, walakin ad iɛlem belli yettusayal, yeɛni, i tzelli. Ad irnu, ad yaɣ, yeɛni, ixef ara yezlu. Fa idan ad yili littiṣal, littiṣal deg lacwaṭ n ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmerwa. Lwajeb iṭnin, a ccix, lmerwaḥ-nni ɣer Ɛarafa, i yellan d rrukn i d-nenna izgellina, ayen yellan d rrukn deffir lmeɣreb. Wamma uqbel n lmeɣreb, wagi d lwajeb. Walu kan ǧuz, lmudda uzgen ssaɛa, ad k-yeṭṭef lmudda uzgen ssaɛa, arma d ssaɛa. Yeɛni ad k-yeṭṭef lḥal uqbel n lmeɣreb dinna deg Ɛarafa, xaṭer llan wid i yellan ttruḥun ɣer Mina. ad ruḥen ass n tterwiya, ass wis 8 i ccher di lḥiǧǧa, ad ruḥen ad nsen, akken yexdem, yeɛni, fiɛlan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin deg lweqt-nni drus lɣaci, ur yelli ara nnafir xirla. Mačči d imelyan. Mačči d imelyan, tura 5, 6 imelyan i yettḥuǧǧun, yezmer lḥal ad yaweḍ ɣer 10 imelyan, yeɛni. Fa ur yettili ara nnafir d ameqqran, zemren ad awḍen lɣaci, ad d-kkren s azekka n ṣṣbeḥ i Minan, ad ruḥen, ad d-aɣen tikli, ad d-awḍen, yeɛni, ɣer Ɛarafa, acemma ur yelli. Walakin annect-agi d ssunna, yeɛni, ur yelli la d lwaǧeb, ur yelli d rrukn, yeɛni. Walakin d aɛetteb ameqqran i imeqqranen-agi neɣ imɣaren neɣ timɣarin. U llan wid ara iruḥen a ccix, umbeɛd ad ten-iḥers lḥal, ur d-ttawaṭen ara, ur d-ttawaṭen ara ɣer Ɛarafa, ad sruḥen ya la rubbama, yeɛni, lwaǧeb-agi n lwuquf bi Ɛarafa, arma d ayen yewweḍ-d yiḍ, ad yeɛlem, ṭabɛan yeṭṭef-it yiḍ, ciṭuḥ n yiḍ, yeɛni dinna deg Ɛarafa, labas, atan yewwi-d, yeɛni, rrukn-ines, yeɛni, u xaṣṣatan beɛd lmeɣrib, mačči arma d ayen, yeɛni, d ttnaṣfa n yiḍ, la, lweqt-nni men beɛd lmeɣrib. Walakin ma yella ur t-iṭṭif ara lweqt gar ṭṭhur, lwaḥi, d lmeɣreb, ad yeɛlem belli atan ixellef waǧeb min waǧibat lḥaǧ, yettusayal deg tzelli. Ad nezzi ɣer yiwen. S lmeɣreb bac nḥeqqer lmeḥḍurat. S lemɣiwla, ncallah. Nnuzul bi Muzdalifa, asmi ara d-ruḥen. Ad nuɣal i Ɛarafat. Ad nuɣal si Ɛarafa, nteddu ametwal n Minan. Deg tlemmast tella Muzdalifa. Lazem yiwen ad yekcem ɣer Muzdalifa qbel ma yuli-d lfejr. Ma yella yesseḥres matalan s lkar, lɛibad rekben di lḥafila, kada, umbeɛd ufan belli dayen yeɣleq ubrid, ma yella zemren ad ddun, la yettawil kada, ad d-aṭren, afḍel, yeɛni ad kemmlen lfuṭar, bacu ad kecmen ɣer Muzdalifa uqbel ma yella yuli-d lfejr, xaṭer akeččum-nni ɣer-as lmabit bi Muzdalifa, nekkni di lmedhab lmaliki, azal n lweqt anda ara yessers taswiɛt akka, ad d-nini matalan waḥed nnefṣ ssaɛa, azal ara yessers yiwen lmataɛ-ines, ad yeẓẓal, yeɛni ma ad lweqt ma yella ur yettweḍḍa ara, ad yettweḍḍa, ad yeẓẓal lmeɣreb waḥid, lɛica lwaḥid, ǧemɛ ttaxir akkenni, u lɛica ad tt-iẓẓal qeṣren, snat rrkaɛi, wa ad ikker ad d-ilqeḍ akka lǧamarat, iẓra-nni ad ilin gar uɛeqqa n lɛers arma d uɛeqqa uzemmur akka teqriben. Umbeɛd, ncallah, ad naweḍ i tedwilt ṭṭin, ad d-nini. D tigducin i s-neqqar. D tigducin. Fa lmuhim ad d-ilqeḍ, llan wid i d-iqqaren lɛali ad d-ilqeḍ ayen merra ara yerjem, llan wid i d-iqqaren ad d-ilqeḍ kan azal ara yerjem ass amenzu, yeɛni sebɛa. Wicqa yerna-d ciṭuḥ d zzyada, xaṭer yezmer lḥal ad sseɣlint, yezmer lḥal mi ara tent-yewwet ɣer daxel lḥuḍ-nni, ur ttawaṭent ara, kada, ad yesɛu ciṭuḥ n zzyada, i wakken ma yella la rubbama ur tewwiḍ ara, yeɛni, tablaḍt-nni, ad tt-id-yexlef s tayeḍ-nni. Idan, lmabit bi Muzdalifa, d wayen i d lweqt-is. Win ibɣan ad yeqqimen umbeɛd, yeɛni, arma yuli lefjer, kada d ssunna, akken wa ad iḍekkeṛ, wa ad idɛu Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ɛinda lmecɛer lḥaram, yeɛni, mi ara iqabel adrar n lmecɛer lḥaram i yellan dinna i Muzdalifa, lɛali dduɛa, mačči lazem ad yali ɣef udrar-nni daɣen, xaṭer Ṛebbi yeqqar-ak: "Wadkuru Llah ɛinda", mačči fawqa, ɛinda lmecɛer lḥaram. Ma yella twalaḍ adrar-nni kan tezged-d akka zdat-s, fa lɛali-t ddikr, lɛali-t dduɛa, yeɛni, am Ɛarafa, kif kif, am Ɛarafa, Ǧabal Ṛṛeḥmani, Ǧabal Ṛṛeḥmani, d aɛetteb, ur yettawi ara lɣaci. Acḥal ara yawi a ccix? Ad yawi 100 000, 200 000. Nekkni lḥuǧǧaǧ s lmalayin. Ur yezmir ara ad ten-yawi, yeɛni, udrar-nni n ṛṛeḥma. Mbeɛd ad neffeɣ i Muzdalifa. Mi ara d-neffeɣ i Muzdalifa, ad nruḥ ɣer Minan. D acu deg Minan i yellan? Ṣṣbeḥ, ass-nni n ṣṣbeḥ lɛid. D acu i yellan, yeɛni, yella rrmi lǧamarat. Wayi d arǧam. D arǧam. D arǧam, qqaren d arǧam, cciṭan. Arǧam, arǧam, arǧam. D arǧam. Rrmi lǧamarat. I iṛejmen cciṭan Sidna Smaɛil, ɛalayhi ssalam. Wama nekkni nxeddem ayen yexdem Sidna Smaɛil. Kif kif akken i texdem matalan Hajar, Ummu Ismaɛil, tettruḥ teqqal, tettruḥ teqqal ssaɛi-nni, nettat tettḥuf ma yella kra n lqafila ara d-iɛeddin. Nekkni ur nettḥuf ara, wa innama nezg nxeddem, ad nettruḥu netteqqal akken i texdem, yeɛni, nkeffel-d, yeɛni, abrid-nni i tella tettaɣ-it akkenni. Fa ida bih, nekkni ass-nni n lɛid, rrmi lǧamarat, ad yili i yiwen wemkan kan, xaṭer mi ara yaweḍ yiwen ɣer rrmi lǧamarat, ad yaf tlata imeḍqan. Amenzu, umbeɛd waḥed 150 mitra, wis sin, alemmas, umbeɛd 150, 200 mitra, ad yaf aneggaru. Aneggaru ay iqerben ɣer Mekka. Ay iqerben ɣer Mekka. Ihi lḥaǧ, anda ara yewwet tiqedcin-nni? Tigedcin. Tigedcin. Anda ara tt-yewwet? I winna wis tlata, aneggaru-nni, ad ixellef amenzu, ad ixellef wis sin, ad tent-iwet ɣer tebṭiḥt-nni tis tlata. Dinna ara yexdem ramy lǧamarat, sebɛa yeblaṭen, u kul ablaṭ ad d-yeqqar yid-s Allahu akbar. Umbeɛd, ṭabɛan, ad yili yexdem deg nniya-s, ma yella yekcem s ttamettuɛ, neɣ yekcem, yeɛni, s lqiran, belli atan yettusayal deg lhadi. Yella yakan yuɣa-t, yeɛni yuɣa-d akuku-nni, fa idan yeqqim-as-d ad ixdem teḥliq i wergaz. Ma yella tameṭṭut ad tekkes, yeɛni, ciṭuḥ kan deg yixfawen, yeɛni, di ccɛer-is. Yeqqim yiwen n lwaǧeb, a ccix. D acu-t lwaǧeb-agi? D lmabit dinna i Mina. I Mina. Ǧuzء min llayl. Yezmer ḥetta yiwen ad d-ittruḥu, yeɛni ad iqqim ciṭuḥ deg yiḍ, ad d-ittruḥu ɣer Mekka, u ad d-itteqqal. Yezmer ad d-itteqqal, ur yettɛettib ara iman-is. Balak ur tsupporti ara aqiḍun. Matalan. D amuḍin. Fa ida bih, yeɛni yezmer. Lmuhim ad iqqim lǧuzء teqriben waḥed n ttelt. Ttelt n yiḍ, ad t-id-yaf, yeɛni, dinna deg Mina. I wakken, ṭabɛan, ad irnu ad yerjem, yeɛni, s azekkuyen, ad yerjem 21, seld azekkuyen ad yerjem 21, i win yesteɛjlen, winna i iwexxren, yebɣa ad irnu ass i ṭnin, ad irnu ad yerjem, yeɛni, 21 i ṭnin. Idan rrjem ya imma 49 yeblaṭen, ya imma 70 yeblaṭen. Ad nuɣal ɣer ɣur-s, ncallah, lɛella. Tura nekcem kan akka s d lwajibat. Lmeḥḍurat. Ayen ur ilaq ara ad ixdem lḥaǧ ussan-nni, ayen akken liḥram. Liḥram. Snarret akken, ayen lfuḍat-nni-ines, llant leḥwayeǧ ur ilaq ara ad tent-ixdem. Tameṭṭut, ad nezwir deg tmeṭṭut, a ccix, tesɛa xuṣuṣiyya. Tameṭṭut ad tili s lqecc-is normal, walakin ur iǧuz ara ad tɣeṭṭi udem-is neɣ ad tɣeṭṭi ifassen-is. Ma yella tɣeṭṭa udem-is neɣ ifassen-is, fa fidyatun min ṣiyamin aw ṣadaqatin aw nusuk. Kif kif, argaz daɣenni ad yels lfuṭat, ur yettlus ara lmaxiṭ d lmuḥiṭ. Ma yella yeɣleṭ, yelsa-ten, fa kif kif, yettusayal. Fidya. Fidya. Fidya, yeɛni iṭɛam sett masakin, a ccix. Iṭɛam sett masakin. Ma yella d ṣṣiyam, yebɣa ad ixdem ṣṣiyam 3 ayyam. Ma yella d nnusuk, lmeɛna-ines ad irnu ad yezlu, fa huwa muxeyyar. Ya imma ad iẓum 3 ayyam, ya imma ad iṭɛem setta lmasakin, ya imma ad d-yaɣ ikerri. Akka, wa t-iṣeddeq fi sabilillah. Tella tamsalt iṭin tura tecrek argaz lwaḥi d tmeṭṭut, lǧimaɛ, ma yella yiwen iruḥ s ddexla, s lmuɛacara zzewjiya, tayi tessebṭal yakk lḥiǧ, yeɛni, walɛiyadu billah. Ɣur-k tamsalt iṭnin, ur d-iwwi ara yiwen ad yessexdem ṭṭib, rriḥa. Rriḥa. Leɛṭer. Lɛiṭer, lɛuṭur, lmesk, kada, am urgaz am tmeṭṭut. Tajemmul daɣen i tmeṭṭut. Neɣ ad ikkes yiwen accaren-is, neɣ ad ikkes ciṭuḥ deg tamart-is, neɣ deg uqerruy-is, ad iseṭṭel, neɣ ddaw ṭṭabq-is, neɣ anda i yella merra, yeɛni, imeḍqan n ssunna, lḥidad, neɣ teḥdid, neɣ matalan nnetf, neɣ kada, tidak i ikkel ur ilaq ara, ur iǧuz ara ikkel. Kadalik min lmeḥḍurat deg liḥram, ad d-ikkes yiwen ifer n ttejra, neɣ, yeɛni, iciṭ akka-yi, ad s-yini rju-d ad d-tebṭuḍ ccajar lḥaram. Yeɛni, ayen d-izzin lḥudud n lḥaram, ur ittelles ara yiwen. Ukadalik, yeɛni, tura, lḥemdulillah, ṣṣiyada, tura, lḥemdulillah, yeɛni, lɣaci ufan lqut, ufan, walakin zik-nni yuɛer. Ma tikwal la lqim n laẓ ulac, ḥaca ma d ayen iɛedda-d, lmal lḥiwan ara t-id-ṣeggḍen neɣ kra, la, ṣṣiyada daɣenni ur iǧuz ara. Wabittali qatl ay ḥayawan, yeɛni. Wala tɛeddi ḥetta balak ibeɛɛacen, ibeɛɛacen, ur k-iqelleq ara ḥaca. Ikafaren, kada. Tura, ḥaca ma yella yiwen d liḍṭirar, matalan, d tifirɛeqst, matalan, neɣ d azrem, neɣ d kada, yeɛni, walḥemdulillah, tura, yeɛni, lumuṛ-ayi xṭan ikkel, yeɛni, lumuṛ-ayi ikkel min lmeḥḍurat. Ḥetta, semḥ-iyi a ccix, ḥetta d rriḥa n uqemmuc, matalan. Tella rriḥa n uqemmuc, akka-yi, annect-a ikkel min lmeḥḍurat. Ma ttuɣ lḥaǧa, U ticki yertakeb lmeḥḍur, d acu yetrtben fell-as? Barakallahu fik. Ticki yertakeb lmeḥḍur, nehḍer-d, yeɛni, tlata, fa fidyatun min ṣiyamin aw ṣadaqatin aw nusuk. Yiwen ma yettu, ur tt-ixdim ara beddaɛmed, yettu, yettu, yesmur aqerruy-is. Barakallahu fik, tayi nettu-tt, a ccix. Tacacit daɣen-nni, matalan, niɣ yiwen ad k-iniɣ ɣir usemmiḍ akka, ad d-saliɣ lfuṭa-nni, ad d-cuddeɣ akka aqerruy-iw, annect-agi ur iǧuz ara. Ad idel, maɛlic, iǧuz. Walakin ad d-ixdem akka-yi, matalan, ɣef uqerruy-is lḥaǧa ara d-iqerben, ad yili, yeɛni, tres-d ɣef uqerruy-is, ma d aparapluwi akka-yi, maɛlic, ssiwan. Ad iddari ddaw-as, yeɛni, yiṭij. Wicqa. Walakin ma yella isers-d lḥaǧa ɣef uqerruy-is, kif kif. Walu kan yettu a ccix. D ṣṣeḥ. Rubbama, yeɛni, ur yesɛi ara litem, walakin musayr-it. Am winna kif kif iḥtiyaṭen, yeɛni, madhab Imam Malik ḥetta di Remḍan. Mi ara yili yiwen yečča nasiyan, deg lmadahib iṭṭen, matalan, madhab Imam Ccafiɛi, ad ikemmel, ur fell-as lqaḍa, ulac fell-as lqaḍa. Walakin madhab Imam Malik, ad k-yini ad ikemmel, ad iẓum, wa min babi liḥtiyaṭ, ad t-yerr. Fa idan ḥetta win ara yilin yettu, lazem ad yexdem, yeɛni, aḥed tlata-yi, fa fidyatun min ṣiyamin aw ṣadaqatin aw Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Balak ad nuɣal akka temsal i d-iṭṭɛen ar wayagi i nnuba i d-iteddun. Ass-agi d aḥric wis tlata i d-yeɛnan timsal i d-iṭṭɛen ar lḥiǧ, ar rḥila uxxam n Ṛebbi, ncallah. Nnuba i d-iteddun ad nkemmel lḥaǧa i yeṭṭɛen ar wayagi, yerna i yesɛan lmeɛna. Qbel ad nsali nnuba-nneɣ, dayma nesmekti l'adresse email, tv4@entv.dz. Ar dagi ad tceggɛem sswalat-nwen, ncallah d ayen imeɛnen, yerna rajut-aɣ i nnuba i d-iteddun ad nkemmel ayen i d-iṭṭɛen ar temsal-agi n lḥiǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Buɛlam, tikkelt nniḍen, u aytmaten-nneɣ, ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.